Joshua a lian 10. Leitaw lam gam kumpite a kizawhna. Joshua in Ai a lakna zia le Jericho le a kumpipa tungah a bawl bangin, Ai le a kumpipa tungah a bawlna le Gibeon khuasunga teng mite in Israel-te tawh kilemna a bawlna le amaute lakah a omna thu Jerusalem kumpipa Adonizedek in a zak ciangin nakpitakin a lau hi. Bang hang hiam cihleh Gibeon pen kumpi khuate khat mah bangin khualian khat hi a, Ai khua sangin zong lianzaw in, a mite khempeuh zong mi thahat ahi hi. Tua ahi ciangin Jerusalem kumpipa Adonizedek in Hebron kumpipa Hoham kiang, Jarmuth kumpipa Piram kiang, Lakhis kumpipa Japhia kiang le Eglon kumpipa Debir kiangah kamtai sawlin, kei kiangah hong pai un, hong huh unla, Gibeon vatgawp ni. Bang hang hiam cihleh Joshua le Israel mite tawh kilemna na bawl khin uh hi, a ci hi. Tua ciangin Amor kumpi ngate, Jerusalem kumpi, Hebron kumpi, Jarmuth kumpi, Lakhis kumpi le Eglon kumpi a galkapte khempeuh uh tawh paito in Gibeon langkhatah phualsatin a do uh hi. Tua ciangin Gibeon mite in Gilgal a giahphual a Joshua kiangah kamtai sawlin, na nasemte hong nusia kei in, manlangtakin ko kiangah hong paito in, kote hong hon inla, hong huh in. Bang hang hiam cihleh mualtung gama teng Amor kumpite khempeuh kote langpangin kikhawm uh hi, a ci uh hi. Tua ahi ciangin Gilgal panin amah le galhang mite khempeuh le a thahat mi khempeuh tawh Joshua a kuanto hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, amaute na khut sungah hong pia khin ka hih manin amaute kihta kei in, amaute khat beek in nang hong nang zo lo ding uh hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Gilgal panin zan tawntung paito in Joshua in thakhat thu in amaute simgawp hi. Topa in Israel-te mai-ah amaute amkhamsakin, amaute in Gibeon ah amaute tampi tak that uh a, Beth Horon paitohna lampi-ah amaute delhin, Azekah le Makkedah ciang dong amaute a vatgawp uh hi. Israel-te mai-ah amaute a tai laitak, Beth Horon paitohna ah amaute a paisuk laitakun Topa in vantung panin gialpi lianpite Azekah khua ciang dong amaute tungah lawnsuk a, amaute a si uh hi. Israel mite in namsau tawh a thah sangin tua gialpi hangin a si mi tamzaw hi. Tua ciangin Topa in Israel mite tungah Amor mite a piak ni-in Joshua in Topa tungah thu gen a, amah in Israel mite muhna ah, ni aw, Gibeon ah, kha aw, Aijalon kuamah khawlcip in, a ci hi. Tua ciangin hih minamte in a galte uh a zawh khit mateng ni dingcipin kha a khawl hi. Hih thute Jasher laibu sungah kigelh hi. Vankim lai-ah ni khawlin ni khat bup bang tumsuk lo hi. Tua hun mai hitaleh, tua hun khit hitaleh Topa in mi khat thu a ngaih tua ni bang nidang om lo hi. Bang hang hiam cihleh Topa in Israel mite adingin a dosak hi. Tua ciangin Joshua amah tawh a om Israel-te khempeuh tawh Gilgal a giahphualah a ciah kik hi. Hih kumpi ngate tai-in Makkedah leihawm sungah bu uh hi. Tua ciangin Joshua kiangah, kumpi ngate Makkedah leihawm sungah a bu kimu khin hi, ci-in kigen hi. Tua ciangin Joshua in, suangtum lianpite a leihawm gong liknelh unla, a cing dingin a gei-ah mi koih un. Ahi hangin note tua lai-ah om kei un. Na galte uh delhin a nungdalte bawl unla, a khuapi sung uhah amaute lutsak kei un. Bang hang hiam cihleh Topa na Pasian un note khut sungah amaute hong pia zo hi, a ci hi. Joshua le Israel mite in amaute a bei siang dongin tampi tak a thah khit uh ciang le a suakta lai mite amau khuapi muanhuai sungah a tum khit uh ciangin Makkedah giahphual Joshua kiangah mi khempeuh cidamin a ciah kik uh hi. Israel mite khatpeuh a paupih ngam kuamah om lo hi. Tua ciangin Joshua in, leihawm gong hong unla, leihawm panin tua kumpi ngate kei kiangah hong paikhiatpih un, a ci hi. Amaute in tua bangmahin hih uh a, leihawm panin tua kumpi ngate, Jerusalem kumpi, Hebron kumpi, Jarmuth kumpi, Lakhis kumpi le Eglon kumpite ama kiangah a paipih uh hi. Amaute in Joshua kiangah tua kumpi ngate a paikhiatpih uh ciangin Joshua in Israel mi khempeuh samin amah tawh a kuankhawm galkap mangte kiangah, a nai-ah hong pai unla, hih kumpi ngate ngawngah na khe uh nga un, a ci hi. Tua ciangin amaute a nai-ah hong pai-in a khe uh amaute ngawng tungah a nga uh hi. Joshua in amaute kiangah, lau kei unla, lungkia kei un. Thakhah unla hang un. Bang hang hiam cih leh note dona gal khempeuhte uh tungah Topa in hih bangin bawl ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin Joshua in amaute satin sisak a, singkung nga tungah amaute a khai hi. Amaute in nitak dong sing tungah a khai uh hi. Ahi hangin ni a tum hun ciangin Joshua in thu pia a, amaute in singtung panin lakhia sukin amaute a buknasa leihawm sungah lawnsuk uh a, suangtum lianpite leihawm gongah a koih uh hi. Tu dongin tua suangtumte om lai hi. Tua ni-in Joshua in Makkedah khua la a, namsau tawh tua khua le a kumpipa vatgawp hi. A sunga om mi khempeuh susia mangin bangmah sit lo a, Jeriko kumpipa tungah a bawl bangin Makkedah kumpipa tungah a bawl hi. Tua ciangin Joshua amah tawh a om Israelte khempeuh tawh Makkedah panin Libnah ah paisuk uh a, Libnah khua a sim uh hi. Topa in tua khua le a kumpipa zong Israel mite khut sungah a pia hi. Amah in namsau tawh tua khua le a sunga om mi khempeuh a vatgawp hi. Tua khua sungah bangmah sit lo a, Jeriko kumpipa tungah a bawl bangin a kumpipa tungah a bawl hi. Tua ciangin Joshua amah tawh a om Israelte khempeuh tawh Libnah panin Lakhis a paisuk uh a, tua khua umcihin a sim uh hi. Topa in Israel mite khut sungah Lakhis pia a, amah in a ni nih ni-in la-in Libnah a bawl bangin tua khua le a sunga om mi khempeuh namsau tawh a vatgawp hi. Tua ciangin Lakhis a huh dingin Gezer kumpipa Horam hong kuanto hi. Ahi zongin khat zong a om nawn lo dongin Joshua in amah le a mite a vatgawp hi. Tua ciangin Lakhis panin Eglon ah amah tawh a om Israelte khempeuh tawh Joshua paisuakin tua khua umcihin a sim uh hi. Tua ni mahin tua khua la uh a, namsau tawh a vatgawp uh hi. Lakhis ahih mah bangin tua khua sunga om mi khempeuh tua ni-in amah in a susia mang hi. Tua ciangin Joshua Israelte khempeuh tawh Eglon panin Hebron ah a paito hi. Amaute in tua khua simin la-in namsau tawh tua khua le a kumpi le a kima om khempeuh a vatgawp hi. Eglon tungah a bawl bangin amah in kuamah sit lo a, tua khua le a sunga om khempeuh a susia mang hi. Tua ciangin Joshua Israelte khempeuh tawh Debir lamah kihei kikin tua khua a sim hi. Amah in a kumpipa le a kimnai-a khuapite khempeuh tawh tua Debir khua a la hi. Amaute in namsau tawh vatgawp uh a, a sunga om mi khempeuh a susia mang uh hi. Amah in kuamah sit lo a, Hebron le Libnah a kumpipa tungah a bawlsa bangin Debir le a kumpipa tungah a bawl hi. Tua ahih ciangin Joshua in gam khempeuh, mualtung gam le Negeb gam le leiniamna mun le mualpang suk le a khuapite khempeuh a zo hi. Amah in kuamah sit lo a, Israelte Topa Pasian thupiaksa bangin mi khempeuh a susia mang hi. Joshua in amaute Kadesh Barnea panin Gaza ciang dong le Goshen gam khempeuh Gibeon ciang dong a zogawp hi. Israelte Topa Pasian in Israelte adingin dosak ahih manin Joshua in hih kumpite khempeuh le amau leitang hun khat sungin a la khin hi. Tua ciangin amah tawh a om Israel khempeuh tawh Gilgal a a giahphual ah Joshua a ciah kik hi.